A tutti a pigliari tu. Prima la pizza! Prima la pizza, prima u pizzaiolu, no la pizza. Mi, chista è bella. Ah, chista è meglio. Ah, beautiful. Yeah, this is thick. And it's hard to get underneath. Tagliate già, eh? Yeah, here. Not too bad, here. No, cu l'atru, cu chiddu longu. Cu chistu, yes. Pi tagliare, questo è meglio. No, nessuno che pigli più spesso. Ora si levano. Ora si levano e si fanno. Avete mangiato la pizza? Falla pruvari ô cuocu, no? Non gonna eat it, no, no. Vincenzo, Vincenzo, please. George, try the pizza. Vincenzo. Chi sono queste qua? Chista che era cu sasizza, fungi, havi tutti cosi, chista. Chista la prima che ficiru, l'hannu fattu iu. I picciotti si vogliono la pizza, si vanno a 7 e pigliano la pizza. S'arrifridda, sai, poi arrefriddandosi carica un gusto più buono, ok? Sai, già, già. Yeah, ma già ci levavo questo di là. Resta caldo, resta caldo.